إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДоьалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран, 186-гӀа аят. Дала кхидӀа хьабда дуьйцу вайна сийлахь волчу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Дала вайна хоуьйтуш ду хин йолу хан, хин йолу хенахь хиндерг. Оцу аятан чохь хоуьйтуш ду Дала керстанехан бусалбачу нахана хин йолу юкъаметтиг. Аьлча керстанехан дегнашкахь дерг, цара ден дерг, цара лелон дерг бусалбачу нахана гергахь. Дала хьадуьйцуш ду. Дала боху: «لتبلون», ша Ӏанненна Ӏийр ма вац, шу зе ца зуьйш. Ша Ӏанненна Ӏийр ма вац, шу зе ца зуьйш, шу зуьйр ма ду, шу зер тӀехь шу зуьйриг хилар и цхьа шеко ма яц. Шу зуьйр ду, боху Дала ша, дуьххьара في أموالكم, шайн даьхнашца. ХӀунда аьлча даьхнаш дуьххьара хьалха хӀунда даьккхина хьуна аьлча, масала, стага хийла цхьа хӀума яккха воьду, дуьне даьхни даккха воьду иза, валарна, висарна и юкъахь волуш. Оцу кепара дуьне даьхни гулдо стага шен могушалла дӀалуш. ЦӀа далахь а, и дуьненан даьхни ца хилча, и рицкъ, и алапа ца хилча, кхечу кепара и Ӏа ца ло, шозлагӀа далахь а, амма дукха деза цунна иза. Дахарел а дукха дезаш хуьлу цунна даьхни, хӀунда аьлча цхьаволчунна ца го, шен сий ца го, шен ницкъ а ца го, шегахь даьхни ца хилча. Цундела дукхах болчарна го шайн сий даьхница доьзна ду. Цхьана хенахь Абу Суфьянца, Дела реза хуьлийла цунна, ма-аллара, ша керста волчу хенахь хьо шеца ца лета аьлча, Бадрехь лата а ца леташ дӀавахана иза. Хьайн сий лар хӀунда ца до ахь, лата хӀунда ца лета хьо аьлча. Цо аьлла цигахь, шен сий шен даьхница ду аьлла. Шен даьхни дӀадалахь, шен сий дӀадер ду, амма шен даьхни мел ду ша Абу Суфьян ву аьлла. Аьлча цуьнан хӀун маьӀна ду хьуна аьлча, أو كما قال, амма цуьнан хӀун маьӀна ду хьуна аьлча, дукха болчу нахана хета, стеган сий нагахь санна цуьнан даьхни далахь. Стаг сий доцуш, сий дайна хета нагахь санна цуьнан даьхни дацахь. Масала, дӀаваккхарна делахь, цуьнан цхьа хӀума а дац олу. Оцу кепара, хӀара ТӀалут хаьржинчу хенахь Дала бану Исраил кӀелхьарбаха Джалутах лата, цигахь церан пайхамаро, Ӏалайхиссалам, хӀара хаьржина шуна Дала, хӀокхунна тӀаьхьа а хӀиттий, тӀом бен баккха шуьга Джалутан дуьхьал аьлча, цара аьлла: «И муха хӀутту тхуна тӀехь? Цунна цхьаьллиг цхьа бахам ма бац, цуьнан даьхни дац, цуьнан ахча дац, и къе ма ву», аьлла цара. Сурат Бакъара чохь ма дийцара вай, дийцира и дийцар хьалха. Цу кепара нахана моьтту сий ду дукхах болчарна даьхница. Даьхни хилча хьо сий долуш, даьхни ца хилча хьо сий доцуш. Цундела и нахана дукха хьолахь моьттуш дерг цунна тӀе, цундела боху Дала: «لتبلون», шу Ӏанненна Ӏийр ма вац ша зе ца зуьйш, «بأموالكم», «في أموالكم», шайн даьхнашца, аьлча шуна шайн даьхни чӀогӀа дукха деза. Шуна шайн даьхни чӀогӀа дукха деза. И шайн даьхни бахьана долуш хӀуъу ду аша дукха хьолахь. Аьлча цхьаболу мунапикъ нах тӀаме а боьлху и дуьне даьхни бахьана долуш. Керста наха бо тӀом дуьне даьхни бахьана долуш. Цу хӀумаш массара хӀун гойту хьуна аьлча, и даьхни дара шен карара дӀадалар иза чӀогӀа доккха зе хета адаман. И даьхни шена кара дара адам галдолу. Масала, хийла стага ийманах вуху, шен ийман духку хийла стага дуьне даьхни бахьана долуш. Масала, хӀоккхул алапа хир ду хьуна, хӀоккхул дарж хир ду хьуна аьлча, Ӏелам стаг воккхало хийла. Я вуьшта ийман чӀогӀа хаза нехан санна Делан некъа тӀехь къахьегна волу стаг воккхало, даьхни ма гина, тоьлларг хохкуш ерг ма гина, тӀаккха тоьлларг хӀусам хир ю хьан, иштта хир ву хьо, вуьшта хир ву хьо, карадогӀуш алапа хир ду хьан доккха, тӀаккха кхин агӀонаш хир бу хьан даьхни лахь ву аьлча, и даьхни бахьана долуш, иза шен дегӀ духку цо, шен сий духку цо, уггар коьрта долу шен ийман духку цо, шен дин духку цо. Таханлерчу дийнахь и тайпа нах дуккха а бу. Цундела боху Дала, ша Ӏанненна Ӏийр ма вац шу зе ца зуьйш шайн даьхнашций. Аьлчи, ша зуьйр ду шу даьхнашций, аш шайн дин духку я ца духку хьожуш, ша дуьне дуьхьал тухур ду шуна. ХӀара дуьне бахьанехь хьо воккхалур вац хьожуш. И цхьаъ ду, шолгӀаниг. Ша я и шу даьхни карадиъча, кара дӀадоллуьйтуш зуьйр ду шу, шу духа ца дугӀу хьожуш. Аша «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун» олу. Далла хастам бо аша, я шайн караеана йолу хӀума дӀаяьлча, дугӀу шу, хӀара суна хӀунда хилийта аьлла. «Ва анфусикум», иштта ша зуьйр ду боху шу, вайга массаьрга а Дала боху, шайн догӀмашца а зуьйр ду ша шу. Аьлча хало хуьлуьйтур ю шу догӀмашна, кӀадлур ду шу, мацлур ду шу, хьаглур ду шу, цомгуш хир ду шу, лазор ду шу, кхелхар ду шу, боху Дала. И хӀумаш хир ду шуна шен некъа тӀехь, шу дукха довла ца довла хьожур ву ша. Аьлча шуна шайна шу муьлш ду хаийтархьама, ша зуьйр ду шу, боху Дала. «Ва ла тасмаӀунна миналлазина утул китаб», иштта цул совнаха шуна хезар ма ду, шу Ӏаннанне Ӏийр ма дац, хаза ца хезча, шайна ца хууша, шайх ца кхеташа лазар, зе, зулум, харцо, ямартло, тешнабехк шайна ца хуьлуш Ӏийр ма дац шу, жуьгтех а, иштта жаӀар динехь болчарах а. ХӀокху аято хӀун гойту хьуна аьлча, вай хьалха ма-диццара, цӀаьллиг цӀа керста стаго, жуьгтичо а, я жаӀар динехь лелош, я жаӀар динехь болчу наха а, «ва миналлазина ашраку», иштта муьлхха цхьа кхечу динехь болу нах буй, тӀулган Ӏибадат деш, цӀаран Ӏибадат деш кхин нах бу-кх, царах массарах а шуна зе бен хир ма дац, боху Дала. Царах шуна зе хир ма ду, цара шу дойур ма ду, цара шу хьийзор ма ду, цара шу оьцур ма ду, цара шу духкур ма ду. Шайн динах шу арадаха гӀерташ къа а хьоьгур ма ду цара, ара ца волуш верг вен а гӀертар ма бу уьш. Таханлерчу дийнахь вайна и гуш дерг ду дуккха а. Амма тӀаккха боху Дала: «Азан касира», дуккха а зе хир ду шуна царах. Таханлерчу дийнахь вайна ма-гарра, керста нах даиманна бу бусалба нах галбаха гӀерташ, тилба гӀерташ, шайга эцалург оьцу цара, эцалуш воцург воьду цара. Къаьмнаш а дойу цара, гӀаланаш а хӀаллакйо цара, пачхьалкхаш йохайо цара. Бес-бесара цӀераш кхухкуш, уьш бу, вуьш бу, хӀара ду, важа ду. Цундела бохуш. Цара цигахь бераш дойу, зударий бойу, баккхий нах бойу, амма иза царна карара а долу. Дала цӀа далахь а, бусалбачу нахана и тӀе хӀунда доуьйту хьуна аьлча, дуьххьара Дала и тӀе доуьйту бусалбачу нах, бусалба нах цӀанбархьама шайн къинойх. Цу кепара уьш шайн дарже хьалабовлу эхартахь. ШолгӀа бахьана Дала уьш зеран хӀун до хьуна аьлча, бусалба нахах дӀакъастабо Дала мунафикъ нах. Мел хало тӀееача бусалба стаг чӀагӀ бен ца ло, мел хало тӀееача бусалба стаг гӀарчӀ олий чекх бен ца волу. Амма хало тӀееача галволу, вухавоьрзу, букъ тухий дӀавоьду мунафикъ стаг. Цо диллинарг, цо лелош дерг, цо баьхнарг доггах ца хилла хилар гучудолу. Далла-м хууш дара цо и мел доггах дина, амма Дала вайна вовшех гучудовлийтархьама зоь вай. Вай хьалха хьастагӀа ма-дийццара, вовшах масала кхетта бусалба тоба ю, шаьш цхьа дика дийр ду аьлла. Амма царна хало хуьлу. Дала цу кепара къастабо уьш, царна юкъара ийман диллинарш мунафикъ нах, вовшах къастабо, вовшех гучубовлу. «Ва ин тасбиру», цундела боху Дала, нагахь санна аша собар дахь, «ва таттакъу», шу АллахӀах кхера а кхерахь, шайна тӀедихкина долу фарзаш кхочушдеш, аша собар дахь, доха а ца духуш, бакъаш ца духуш, шу чекхдовлахь, иштта шу кхера а кхерахь, шайна тӀедихкина долу фарзаш кхочушдеш, «фа инна залика мин Ӏазмил умур», и даккхийчу гӀуллакхех гӀуллакхаш ду шуна, даккхийчу хӀуманех хӀумаш ду шуна уьш, боху Дала. Даккхийчу хӀуманех хӀумаш ду шуна уьш. Собаре хилалаш, кхера а кхералаш шех. Собаре хилалаш, кхера а кхералаш шех. Иза даккхийчу хӀуманех хӀума ду шуна, аьлча шу дарже хьала а девр долуш ялсаманехь. Дуьнен чохь сий хир долуш, эхарт дийнахь сий хир долуш ду шуна. Амма нагахь санна аша собар дахь а, шех кхера а кхерахь. Собар ша вай хьалха ма-дийццара кхаа декъе декъалуш ду. Дуьххьалера собар иза, ас-сабру Ӏала тӀаӀатиллахӀ. Далла муьтӀахь хилар тӀехь собар дар. Аьлчи цо ламаз до, марха кхобу, собар деш. Аьлчи шена хала далахь а, Ӏуьйра ламазна хьалагӀоттий шен хен, пхьуьйра ламаз до цо, делкъий, малхбузий, маьркӀажий шен хен до цо. Шен дуьненан гӀуллакхаш Ӏадда а дуьтий. Оцу кепара марха кхобу цо, йовха ялахь, де деха далахь, мацлуш, хьаглуш, шен кхин дегӀан лаамаш совца а беш, собар до цо. Оцу кепара закат ло цо шена дезахь а, амма ша къахьегна шена дезашехь и даьхни Делан дуьхьа Дала шена тӀедиллар бахьана долуша, эцу шена дезаш долу даьхнеха цхьа дакъа дӀало цо. Аьлча собар дар ду. Эцу кепара хьаьжцӀа а воьду, эцу кепара Делан некъа тӀе къахьоьгу цо, собар дар ду иза. Эцу Делан дуьхьа. Эцу кепара Ӏилма Ӏамадо цо. Инзаре хаза нехан санна хала ду Ӏилма Ӏамадан. ЦӀа дала Ӏилма Ӏамош цигахь, хьайн дегӀан лаамаш саца а бина дӀа а баьхна, Ӏилма Ӏамадо ахь, йоьшу ахь, йоьшу ахь, йоьшу ахь, дагахь латтайо ахь, йицло хьуна, юха калйоккху ахь. Цу кепара шерашкахь хьайн жимал ша егги дӀало ахь цу дешарна тӀехь. Хьайн лаамаш сецош, доьзалах волу хьо, дех-ненах волу хьо, хӀунда аьлча жима волчу хьан дуьйна Ӏамо ма дезийца, воккха хилча деша ма ца воллойца, жима волчу хьан дуьйна волло. Цу кепара безачара ловза а ца ловзуш, дех-ненах а хеди, йиша-вешах а хеди, гергарчарах, безачарах а хеди, Ӏилма Ӏамадо ахь, иза Далла муьтӀахь хилар тӀехь собар дар ду. ШолгӀа собар иза الصبر على معصية الله, АллахӀан Ӏеса хилар тӀехь собар дар. Аьлчи, Дала хьайна магийна доцург ца до ахь хьайна дезашехь, масала, зина, масала, хӀума лачкъор, масала, муьлхха кхин цхьа хӀумаш башхо яц. Дала хьайна тоьхна долу дозанал тӀех ца волу хьо, амма хьайна луушехь. Дала магийна дац хӀара суна, цундела ца до ас сайна хьайна луушехь аьлла. Эцу кепара, масала, цхьа меттиг карабо хьуна даьхни даккха, рицкъ гулдан. Амма иза хьарам агӀор хуьлу, риба йолчу агӀор хуьлийла иза, я муьлхха кхин цхьа мегаш доцучу бахьанехь цхьа бахьана хуьлийла иза шарӀехь. Хьайна дуьненан даьхни дезашехь, ахь и хӀума дича, хьайн даьхни кара а догӀу хьуна, даьхни гуллахь а, амма Дала магийначу кепара некъа тӀехь дац иза. Цундела хьайна и дезашехь а, Дала хӀара суна магийна дац, цундела Дала хӀара сайна магийна доцу дела, хӀара хӀума дича суна даьхни карадагӀахь, амма ас иштта хӀара дийр дац олий собар дой, Далла Ӏеса ца хуьлуш ахьа сатуха. Иза шолгӀа собар ду. КхоалгӀа собар иза الصبر على مقادير الله. Дала хьуна къадарехь яздина долуш долу хӀуманна тӀехь собар ду ахь. Иза цамгар ю, я тӀом бу, муьлхха хьуна, цхьа хьан бехкенна доцуш хила долу лазар ду я зе ду. Масала, цхьа мах лелош зе хилла хьуна, я цхьаъ чуьра велла хьан, дӀакхелхина хьан. Доцца аьлча, муьлхха цхьана Дала яздина долу цхьана хӀуманах Дала зийна хьо, цу хӀуманна собар ду ахь. Эцу кхаа хӀуманна собар деш болу нах, юха АллахӀах кхера а кхоьруш, шайна тӀедехкинарш кхочушдеш, уьш даккхийчу хӀуманна тӀехь бу хьуна боху Дала, аьлча эхарт дийнахь чӀогӀа йоккха ял, сий а хир долуш. КхидӀа дуьйцу АллахӀ Дала сийлахь волчу: «وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب». Иштта АллахӀа эца ма ийцира дош, бан ма бира барт жайна доьссина болчаьрца. ХӀун барт бира цо цаьрца? «لتبيننه للناس ولا تكتمونه». Дала шайга даийтинарг аша нахана билгалдоккхур ма ду, хьанал, хьарам, ша долу хӀума къастор ма ду аша, билгалдоккхур ма ду, хӀай нах, хӀай, хӀара Дала магийна дац шуна, хӀай нах, хӀай, хӀара Дала тӀедиллина ду шуна, аьлла, ма-дарра аша дӀадуьйцур ду аьлла, Дала ша цаьргара дош даьккхинера боху. ХӀокху аятан тафсирехь боху, АллахӀ Дала дош даьккхина, шаьш кхочушдийр ду аьлла, хӀора Ӏеламстагегара. Аьлча тафсирехь боху, нагахь санна муьлхха цхьа стаг валахь, Ӏилма долуш шегахь, Дала цуьнгара даьккхина дош ду, ахь хьайна делла долу Ӏилма, ахь Ӏамийна долу Ӏилма дӀадуьйцур ма ду аьлла. ДӀадуьйцур ду ахь хьайна зе а хилахь, зулам хилахь, пайда хилахь, шозза а. Эр ду ахь даиман бакъдерг. Дуьйцур дац ахь цкъа а харцдерг. Вахкалур вац хьо, Ӏехалур вац хьо, тиллур вац хьо, кхералур вац хьо. Бакъдерг дӀадуьйцур ду ахь, хьо вуьйш валахь. Цу кепара хӀора Ӏеламстагегара барт, дош даьккхина Дала. Амма таханлерчу дийнахьа эзарх цхьа Ӏеламстаг вац бакъдерг дӀадуьйцуш. Дешна нах вайна, хьалха ма-дийццара, чуьркел дукха бу, бахьа меттиг боцуш, дӀахьаьжча Ӏеламстаг, схьахьаьжча Ӏеламстаг, 8 шарахь дешши, 10 шарахь дешши, 20 шарахь дешши. Амма уьш бага хи эцча санна бу, мотт бицбелча санна бу. Цара ца дуьйцу бакъдерг. Дуьйцучара харц дуьйцу, кхоьруш. Дукхахболчара дийца а ца дуьйцу. Шайн чохь а цхьа кхин гӀуллакхаш лелош. Ӏама а Ӏамийна, деша а деш, чохь инзаре дӀадиттина, хаза нехан санна чӀогӀа къегаш, цӀена, цӀена. Хаза жайнеш хир ду церан, уьш цара чохь доьшуш хир ду я ца доьшуш хир ду, ХӀара жайна чекхдаьккхина ас, хӀара волчу, и волчу шайх, и шайх волчехь хилла со, хӀара шайх волчехь дешна ас бохуш. Хьуна бийца шайхаш хир бу церан, хьуна дийца жайнаш хир ду церан шаьш чекхдаьккхина. Амма эцу чуьра арадолуш ца хуьлу церан Ӏилма. Цу кепара цара Ӏилма лачкъадо тӀаккха. АллахӀ Дала Ӏилма лачкъийна болу нахана Ӏазап лур долуш ду. Дала дош даьккхина ду хӀора Ӏеламстагегара, цу кепара хӀокху аятана тӀе а тевжина боху тафсирехь. Аша Дала шайна хаийтина долу Ӏилма дӀадуьйцур ма ду аьлла. ДӀадийцинарг иза шен дош кхочушдинарг ву, ца дийцинарг иза дош дохийнарг ву, АллахӀца бина болу барт бохийнарг ву. Эцунна Ӏазап хир ду. «فنبذوه وراء ظهورهم». Цара и шаьш бина болу барт букъа тӀехьа Ӏадбитира боху. Аьлча и тӀехьа шул дӀа муха ластор яра ахь хӀума? ДӀаяккха а оьшуш яц ваьлла. Аьлча барт бина юха Ӏадбитира цара. Аьлча и жуьгтийн гӀиллакх ду, шаьш бина болу барт бохабар, шаьш делла долу дош дохадар, кхочуш ца бар, тешнабехк, ямартло, харцдерг дийцар, эхь ца хеташ, бехк ца хеташ. Эцу кепара жаӀар динехь болчеран ду иза. Царах хьаэцна бусалбачу наха иза. Царах хьаэцна ду и бусалбачу наха, цу кепара бусалба наха шайна хууш долу бакъдерг ца дуьйцу. Кхералой, Ӏехалой, вохкалой. Цундела уьш ша эцу жуьгтех тера бу. Царел кхин ирча бу, хӀунда аьлча эцу жуьгтичо-м ша жуьгти ву, ша бусалба ву ца боху, хӀокхо ша бусалба ву бохуш, амма цуьнан амалехь ву. ХӀара кхин чӀогӀа Ӏазабехь хила йиш йолуш хӀума ду цигахь дерг. Элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بلغوا عني ولو آية». ДӀаалийла аша, дӀакхайкхадойла аша, дӀадовзуьйтийла аша, дӀахьоьхийла аша цхьа аят мукъанан шегара. Цундела хӀоранна шен хьуна аят девзнехь я хьадис девзнехь, хьо и дӀадийца, дӀадовзийта дезаш ву. Амма хӀорамма иза кхочушдахьара, таханлера долу хьал хир дацара бусалбачу нахехь. «واشتروا به ثمنا قليلا». И дӀа ца дийцар совнаха, цара кӀезиг мах ийцира эцу шайн Ӏилмаца боху Дала, дуьненан. Аьлча цхьаверг ша валарна кхеравелла Ӏад Ӏа. Цхьаверг вохкалой Ӏад Ӏа. Амма Дала хӀун боху? «فتربصوا», боху Дала. ТӀаккха собар де аша. Цул боккха хӀун кхерам хир бара хьуна? Нагахь санна аша шен дин дӀа а ца дуьйцуш, лела а ца деш, тесна Ӏад дуьтий аша? «فتربصوا», собар де аша, боху Дала. Цул хӀун боккха кхерам хир бара? Ша вогӀур ву шуна шен Ӏазаб дохьуш, боху Дала. Хьо мел дукха ваьхча а хьо лийр ву. АллахӀ Дела вара, ахь бакъдерг дӀадийцинера аьлла. Хьуна АллахӀ Дала яздинчул совнах цхьаьллиг цхьа зе хир ма дац. ХӀара ша долу дуьне хьуна дуьхьал даьлча а. АллахӀ Дела вара, ахь бакъдерг дӀа а ца дуьйцуш, хьо тап аьлла чу Ӏад Ӏийча, хьуна пайда хир ма бац, цу сийлахь волчу АллахӀ Дала яздинчул бен. Цу кепара зе а, пайда ша берриге а АллахӀехь бу. АллахӀана тӀе а тевжина, хьайна хууш долу, айхьа Ӏамийна долу, хьайна АллахӀ Дала сийлахь волчу довзийтина долу бакъдерг дӀадийца дезаш ву хьо. Хьайна АллахӀ Дала довзийтина долу бакъдерг дӀадийца дезаш ву хьо, и хьуна тӀехь фарз ду, ваджиб ду. ХӀоранна. Вай хьалха ма-дийццара: «فلتكن منكم أمة يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Ӏеламнаха хӀун боху? Цхьаболчара цуьнан маьӀна хӀун ду боху? ХӀора ийман диллина волу стаганна тӀехь ду, фард ду, шена хиъна долу бакъдерг, нийсадерг дӀадовзийтар. И шена довза а девзина, и дӀа а ца дуьйцуш Ӏан йиш йолуш вац иза. Нухь-пайхамар муха боху, Ӏалайхиссалам, вай хьалха ма-дийццара: «رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا». ХӀай сан Дела, ас сан къам кхайкхира хьуна хьан дине, дийнахь а, буса а, буьйсанна а, дийнахь а. «ثم إني دعوتهم جهارا، ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا». Юха ша мохь бетташ кхайкхира уьш, юха ша хӀоланга къайлаха дийцира, бес-бесара, кепа-кепара, иштта, вуьшта, массо а агӀо лецира ша, массо а агӀор, массо а кепара хьехам бира ша царна. «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Элира ша цаьрга: «Ийман дилла, дохкохь довла шайн къинойх, тоба де, и къинхетаме ву хьуна, тоба тӀелоцуш ву шуна дуккха а», – бера ша. Цара даккха тӀе ца лаьтташ хӀун дина цо? «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا», – аьлла цо. ХӀай сан Дела, цхьаьллиг цхьа керт ма йита ахьа. Керст. «إن تذرهم يضل عبادك ولا يلد إلا فاجرا كفارا». Амма нагахь санна ахь уьш Ӏадбитахь, дуьнен чу керстаниг бен вер вац хьуна. Цхьаллиг цхьаъ ма витахь. Дала цуьнан доӀан жоп делла, ша волу керста хӀаллаквина, цу кепара ийман диллинарг бен дуьнен чу ца ваьлла. Цу аяташ хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна ахь бакъдерг дӀа ца дуьйций хьайна хуушехь, хьо Ӏад Ӏаш вуй, АллахӀ Дала хьан сий дойур ду. АллахӀ Дала хьо хӀаллаквийр ву. АллахӀ Дела хьуна тӀе неӀалт догӀур ду, жуьгташна тӀе неӀалт дарах терра. Цу хӀуманах ларвала веза, и жима хӀума дац. Хьо Ӏилма а Ӏамийна хьайн чохь Ӏийча, хьо Ӏаш валахь, хьо мегаш далахь, хьо хьайна иштта мегаш ду моьттуш валахь, ахь Ӏамийнарг Ӏилма ца хуьлу хьуна, хьо айхьа Ӏамийначу Ӏилмах кхетта вац хьуна. Хьуна нагахь санна цхьа аят девзинехь, цо хӀун боху хиънехь, цуьнан маьӀнах хьо кхеттинчул тӀаьхьа ахь дӀадийца дезаш ду. ШолгӀа аятан маьӀна хьайна хаале ца хьоьжуш. «فبئس ما يشترون», боху Дала кхидӀа. Ма эрна, ма хьашт доцуш мах бу цара бинарг. Ма эшаме мах бу цара бинарг. Ма галбевлла уьш, ма тилбелла уьш. Ма гӀийла мах бу цара бинарг. Ма хӀумма доцу хӀума ду цара динарг. Цара динчун цхьаллиг цхьа мах бац. ХӀунда аьлча хӀара чекхдер долу дуьне эца цара. Шайн Ӏилма духкуш а, шайн даиман гуттаренна хин долу эхарт Ӏадда а дитина. Ма хьашт боцуш, ма галбаьлла мах бу цара бинарг, боху Дала. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна бакъдерг дӀа а ца дуьйцуш, я харцдерг дуьйцуш верг, я бакъдерг дӀа а ца дуьйцуш, шега хаттар делча кхера а кхоьруш, жоп ца луш Ӏаш волу стаг, цо мах бина лоруш бу дуьне эца а оьцуш, эхарт дӀа а тосуш. Цу стагана Ӏазап бен хир дац эхарт дийнахь. Вай хьалха а дийцина, хӀинца а олу, АллахӀ Дала юьрт хӀаллаке маликаш дахкийтича, юха уьш хьаладахана: «Я АллахӀ, цхьа стаг ву цигахь хьуна Ӏибадат деш, цундела и юьрт хӀаллак ца йи шаьш», аьлча. Дала хӀун аьлла цигахь? Цунна тӀера дӀадуьйлало, цӀаьллиг цӀа шен дуьхьа оьгӀаз ца вахара и. Нахе диканиг де, вониг ма де ца элира цо. Наха къинош летош гуш Ӏад Ӏийра иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо Ӏелам стаг хьайна хиларх тоьуш дац, хьо Ӏелам стаг массарна а хила везаш ву. Хьайна хуучунна тӀе Ӏелам стаг хила везаш ву хьо. Масалш дуккха ду Къуръан чохь, царах цхьаъ а сурат Ясин чохь ду: «وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى», боху Дала. Цхьа стаг веира генарчу юьртара уьдуш. Доцца аьлча, цо тӀе а кхаьчна, эцу пайхамаршах ийман диллина, кхидӀа хьехам бан волавелла и циггехь, кхин собар а ца деш. Цо бина болу хьехам Дала сурат Ясин чохь буьйцуш бу: «وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون», боху цо. Ас муха дийр дацара Ӏибадат со кхоьллина волчу Далла, шу а цуьнга доьрзур долуш долуш. Иштта кхидӀа а хьехам бо цо, доцца аьлча. Вай Дала мукъалахь цу тӀе кхаьчча дуьйцур ду иза. Амма цара и вийна, цара боху цуьнга: «Хьо дӀа ца сацахь, оха хьо воь». Амма и дӀа ца сеца, цо хьехам бина, и цара вен вийна. ТӀаккха Дала кхидӀа хӀун боху: «قيل ادخل الجنة», вала, ялсамани чу гӀо, элира боху Дала ша цуьнга. Цу кепара Дала цо дина долу даӀват бахьана долуш и стаг ялсамане вахийтина. ХӀинца ийман диллина бен и воццушехь. Цо хӀун гойту? Цунна АллахӀ Дела цхьаъ муха ван веза хиира, цо АллахӀ Дела цхьаъ вира, и меттехь цо и цхьаъ вар кхечарна дӀа а дийцира. Хьал эрчадаьллера и воь тӀе кхаьчча. Оха хьо воь Ӏад и аьлча, Ӏад ца Ӏаш, цо и АллахӀ цхьаъ вар дӀадуьйцуш, ша вейтира. Дала цунна бекхам муха бина? Ялсаманица. Вала, ялсамани чу гӀо хьайна, цо цунна ялсамани елира. Цундела Ӏилма хиларх тоьуш дац. Ӏилманца Ӏамал ян еза, и Ӏилма дӀадийца а деза, цу тӀехь собар дан а деза. ТӀаккха бен и диъ хӀума хилчий бен стаг хуьлуш вац Ӏелам. ТӀаккха бен цунах Ӏалам стаг олуш вац, мел дукха Ӏилма далахь. Ӏилма-м иблисехь ду. «ولا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا», кхидӀа боху Дала, хьуна ма моттийла, шайна цхьа дика делча, оцу диканах баккхий беш лелаш болу нах, «هو خير لهم». «ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا». Иштта лаа а лууш, шаьш ца динчуьнца шаьш ша хьесто. Муха хилла хьуна аьлча хьал, элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масала, Ухьуде ца богӀуш хилла болу мунепикъ нах, шаьш бусалба бу бохуш, я тӀаме ца богӀуш хилла болу мунепикъ нах цхьацца бахьанаш лоьхуш, масала, «إن بيوتنا عورة», тхан цӀа лардан цхьа а вац, со ма ваийтахьара тӀаме, «ولا تفتني», я со цига веача цхьа зе хир ду суна, со ма вигахьара ахь, бохуш, кхера а кхоьруш, шайн бахьанаш лоьхуш, цӀа а Ӏийна болу мунепикъ нахах лаьцна боху Дала. Бу и цара хӀун деш хилла? И нах элчанна тӀе а бой, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара олуш хилла: «Я РасулаллахӀ, со иштта хьоьца цига тӀаме а, хӀунда аьлча сан дакъа лардан цхьа а ца хилла дела ца виънера хьуна. КъинтӀера валалахь суна», элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀаъ олуш хилла. Вукхо: «Я РасулаллахӀ, со хьоьца ца виънера цхьа, хӀунда аьлча цхьа иштта хӀара бахьана долу дела», хӀаъ олуш хилла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара хӀумма а олуш ца хилла цо. ХӀаъ, дика ду, дика ду, дика ду. Ахь юха дӀа а боьлхий, ара а бовлий олуш хилла цара. ЦӀа далахь а, и пайхамар Ӏехий ас. Ас цуьнга сайн бахьана дийцира, и соьх теша а тешна, Ӏехийра ас, олуш хилла. Юха ара а бовлий, тӀаккха, и Бадрехь, и Ухьудехь хиллехь, со мел чӀогӀа летта хир вара хаьий хьуна, ас мел чӀогӀа къахьега дина хир дара хаьий хьуна бохуш, юха шаьш дина доцуш долу хӀуманца шайн сий хьалаойуш бу иза. Цундела Дала боху, уьш хьан гучубохуш. «لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا». Хьуна ма моттийла шаьш ца динарг дина бохуш, дийца а дуьйцуш. Хьуна шаьш и диканиг ца дар, хьуна бахьанаш а дуьйцуш, цундела тхо дацара хьуна цигахь бохуш. Ара а бевлла, шаьш и ца дина долу дика дина санна, шайн сий хьала а уьйуш, шаьш юха хестош болу нах, «فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب», хьуна ма моттийла и нах шен Ӏазабах кӀелхьарбевлла боху Дала. Хьуна чу а баьхкина, хьуна шайн пету а беттина, уьш дӀабахана хьо левина, боху Дала элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма ша ма вац цара левеш. Хьукам денвиг ша ма ву царна эхартена. Хьуна хьайга хьадуьйцург бен ма ца хаьа. Къайлаха дерг элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаа ма ца хаьа иза. Не дегнашкахь дерг цунна хӀун ду хаа ма ца хаьа иза. ТӀохла хьадуьйцург бен хууш ма дац, дегнашкахь дерг Аллахьана бен ца хаьа. Цундела Дала боху, хьуна ма моттийла, уьш Ӏазабах кӀелхьарбевлла бу. Уьш Ӏазабах кӀелхьарбевр бац хьуна, «ولهم عذاب أليم», лазавеш Ӏазаб хир ду хьуна царна. Царна цӀа далахь цига ца бахкарна хир ду Ӏазаб. ШозлагӀа далахь хьуна пуьташ боттарна хир ду. КхозлагӀа далахь тӀехула ийман диллина, шайн керстаналла бухахь хилийтарна хир ду. Царна Ӏазабаш хир ду хьуна. Бес-бесара, кеп-кепара. Уьш мунепакъ нах лелар. Дала иштта и хьадуьйцу сурат Фуссилат чохь: «ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا». Шел дика мила хир вара боху Дала сурат Фуссилат чохь. Деле, АллахӀ Деле кхайкха а кхайкхина, юха дика Ӏамал еш верг. Цул диканиг вийцахь. АллахӀе ийман диллина, юха дика Ӏамал еш верг вуй? АллахӀе кхайкха а кхойкхуш, АллахӀе даӀват деш, диканиг де, вониг ма де олуш волу стаг вуй? Цул дика Ӏамал еш волу стаг ахь вийцахь. «وقال إنني من المسلمين», ша бусалба нахах цхьаъ ву олуш. «ولا تستوي الحسنة ولا السيئة». Цхьатера ма дац диканиг а, вониг а. Диканиг дика ду, вониг вон ду. Мела мела бу, къа къа ду. «ادفع بالتي هي أحسن». Диканиг де ахь даиман. Масала, хьайна зе дича ахь диканиг де ахь. «فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم». Хила тарло хьуна. Оцу стага, масала, хьуна цхьа гӀо дича, амма ахь цунна дуьхьал дика до, ахь дика дар бахьана долуша, и стаг кхета а кхетий, ваьшта а вогӀий, ийман дуьллий, хьуна селхана и мостагӀа хиллехь а, амма тахана хьан доттагӀа хила там бу хьуна иза. «وما يلقاها إلا الذين صبروا», амма и тайпа хӀума хила ма ца хуьлу баккъал собар дечарна бен, «وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم». Доцца аьлча, цара хӀун гойту хьуна аьлча, хьо собаре хила везаш хилар, Деле хьо кхойкхуш хилар, хьайна хууш дерг ма-дарра дӀа а дуьйцуш, лечкъа а ца деш. «ولله ملك السماوات والأرض». Иштта АллахӀан карахь ма ду. АллахӀан ма ду паччахьалла стигалшкахь а, латтана тӀехь а дерг. Аьлчи АллахӀан пурбанца бен цхьаллиг цхьа лелаш хӀума ма дац. Де ма ца догӀу, буьйсий ма ца догӀу, буьйсий ма ца йогӀу. Цхьа гӀа тӀера гӀа а ма ца дужу. Цхьаллиг цхьа хӀума меттах ма ца йолу. Ла ма ца ле, дуьнен чу ма ца йолу, шен пурбанца бен боху Дала. ДогӀу, ло, цхьа а хӀума шен пурбанца доцуш, шена хаа а ца хууш, шена лаа а ца лууш, цхьаллиг цхьа хӀума ма дац. Мел лелаш долу хӀума, мел хуьлуш долу хӀума шен пурбанца бен, шена лууш бен, шена хууш бен, шена гуш, шена хезаш бен ма дац, боху Дала. «والله على كل شيء قدير», иштта АллахӀ ва ма ву массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш. АллахӀанна сийлахь волчу ницкъ а ца кхочуш цхьаллиг цхьа хӀума дац. ХӀо аят шу гойту хьуна аьлча, хьо даиманна хила везаш хилар, айхьа делла долу дош кхочушдеш, дуьххьара АллахӀана а, юха шозлагӀа нахана а. Хьайна хууш дерг ма-дарра дӀадийца а дезахь, хьайна хуьлуш йолу халонна собар да а дезахь, хьайн ийман ларда а дезахь, цхьаллиг цӀа вахкавала а мегар дац хьо. Муьлххачу хьолехь, меттехь, хенахь. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.